Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onorá beggúnoré aziya dinor mubarakbad zana zar. Aziya onorár muúntun kissú jiníc onoráre buzáibolla, yátoba onorá zano de héndilla óibo. Aññí onoráre kissú inspire goríbolla sair. Onorá zano, añára yiántun duwá uggúa video ki goijjí, video banaiyí. E video iínot Mog bagi ókkolé Ruáingga koumoré hoddúr zulúm gorér ar hoddúr nejat der, hondilla hálotor mazé Ruáingga koum ókkolóre raikké, ei jiníccán añára Ruáingga koumoré, añára Ruáingga hotár mazé ki buzái diyé. Yiántu hoóggua Mogor fuainde WhatsApp-or mazé góliyoré, itará koumi than loi, koumi dorot loi, koumi gairot loi, itará hondilla gorér hoódde yián onorá ekká gorí yiántu fúni sóiya. Molok kala mala. Ngali kala. Zaga kala le. Me, hendo di, di do mo je si, di do mo sen si. Aula. Me ko phe o wina. Mo ko tai ge nga shen ta, sei shen ta re pon tai sa. Oh, mi go we me Bangladesh ni je ma me we doka chen me ta dilu ni afele. Me asau ni biye, o biye, lina di biye. Aula, me gudu we le. Aula, e hodu we hodu le. Apira bilal me, me. Ruáingga nange, me gudu. Ruáingga nange prai bosu ge, apira ponara. E me u galo di bole. E khandi male onu langli. Onorá to fúinno, ei jiníc yián loi añára honó hálotor mazé give up noóiyum. Yáni añárar koumoré gom rasta honnán, hóraf rasta honnán, honnán goillé añárálla bóli, añárar community lla bóli suitable óibo. Ei jiníc yián must be buzái diya zaibo. Ar onorá yián zano, añára zodi sóiyi ruwore táki dóiti gile, añárar koumoré self defense goráibolla rasta ókkol dahái di dóiti gile, honó hálotor mazé añárar honikka kissú gorí nofaribó hoódde yián añára beggín yiánor uore ettefak. Ar onorá zedún añárar Ruáingga community r mazé elómdar báiyain ókkol asó, onoráttuno ability yián asé, Mogor media ókkolóre, Mog ókkolé Ruáingga koumoré lukaiya genocide gorédde yiánot dahái dibolla. Ar onorá nodhoraiyó. Añára dhorai dóiti gile óite fare añárar future plan or mazé zai añárattún dhoilla bodhoilla muckilator mukabela ókkol gora foribó. Ar onorá añáttu ane bec buzé de hér bútore onorá ekkán example or mazé zaiyóre ekká dafá to fúni só. Allah taala fura duniyar zin nafak nakirista Mogol asé, fura duniyar nafak nakirista Mogol asé, Buddhist ól asé, iíne zodi añáráre luksán goittó saá dóiti gile honó hálotor mazé luksán gorí nofaribó. Onorá só, Allar torika ókkol maniyóre soli dóiti gile fura duniyar zedún toagot ókkol asé, iíne zodi añáráre mitháibolla saá dóiti gile honó hálotor mazé mithái nofaribó. Onorá arekkán example or mazé zó, zeilla niki Hozorot Ibrahim, Ibrahimoré oin hoóde híyanor mazé manúic ólore ki gorí de? Manúic ólore furai de. Oin hoóde híyane furai, zehón ekkán, oin hoóde híyane zehón ekkán sisoré furai di, sái banai félai. Mogor héndilla takot wala oin ói baade yó Hozorot Ibrahim zibá accíl, íba Allar uggúa sóiyi muúmen bonda accíl de tolla oinoré Allah taala mana gorí diyé, Hozorot Ibrahimoré zeilla accíl héndilla raikké. Duniyar mazé Allar kanun hodún asé, Allar kudurot hodún asé. Hozorot Ibrahim zeéñtte Allar sóiyi uggúa muúmen bonda accíl, Allah taala oinor mazé furai de hoódde yián, yián óilde Allar ekkán kanun, yián Allar nezam. Yián Allar nezam, mogor Allah taala Allar kanunoré báñgi, Allar kudurotoré use gorí dahái. Héndilla Hozorote Yunus aláihi wassalatu wassalam accíl. Hozorote Yunusoré tinnán andáror bútore félai Allah taala duniyai deháiye. Hozorote Yunus foigambor zibá accíl, zibá Allar uggwá foigambor accíl. Hozorote Ismail aláihi wassalatu wassalam accíl. Hozorote Ismailore Minar bazar mazé lizai kurbani der dottor mazé Allah taala súrittún kila félaiye, súrittún dálla félaiye. Hozorote Ismail aláihi wassalatu wassalamore Allah taala nejat diye. Etolla añár báiyain ókkol, añár Rohingya community ókkol, añí onoráre hotá gán ki buzái saidde hoddé gile, sára duniyar Buddhist na Kiristan Mogol zin asé, iíne zodi añáráre lansán goríbolla saá dóite gile, Allah taala zodi añáráre duniya yíanot kayem rakíto saá dóite gile, otol rakíto saá dóite gile, duniyawi super power, duniyar zin Kiristan ókkol asé, duniyar zin mokkom ókkol asé, iíne honó halotor mazé añáráre kessú gorí no faribo.